Is logus de abba intregant a is ominis giai de is tempus antigus. Sa sterrida de is acuas parit no tengat acabbu e calincuna borta fairi timmi. Unu sentidu chi sparessiri cumenti su mari s'atobiat cun sa terra e si ndi studant is undas. Sa Sardigna est un'isola sciusta de unu mari limpiu e abistu e custu fatu dda fairi che abi a meli po sa genti chi dda stimat meda. Po sa longaria de su liminargiu chi pressiri terra e mari, in is terras de pranu, sa nadura at creau medas cònculas de abba salamasta dividia de su mari de una còrdula di arena. Calincunu arricit sustentu de is abbas de mari chi in s'ierru sàtiant sa codra 'e terra, inundant su stàini e dd'acapiant a su mari, mancai po pagu tempu. Atrus imbecis tenint sempri s'acapiu a su mari e arricint s'acua druci de is arrius chi innias lompint. Is arrùbius de s'ìsola, chi serrant su biaxi insoru in mari, si tragant avatu fintzas medas arrastus e candu cussus si ponint impari a cussus de aneràrgia lassaus de su mari, nascint travessas chi ant portau a vida s'ambienti nomonau in italianu laguna. Unu fueddu chi benit de sa limba latina chi 'olit nai spàtziu sbuidu. Custus logus sciustus funt logus de vida innui dònnia spètzie de pranta o bèstia est de agiudu a s'atra po aguantai sa spetzialidadi de su territòriu, arricu de arratzas diversas chi tenint, po custu, a balli mannu, prus de totu po is bèstias arestis, a innantis is pillonis. Calincuna arratza, a pustis de essi bolau po chilòmetrus a centu a centu, arribat in custu stàini innui papant e si pasiant po calincuna dì, a innantis de torrai a partiri conca 'e su logu cumandau de bandai po su tempus chi ddui est. Ddui funt bortas chi si trasint in is stàinis prus mannus de sa matessi ìsula, atras bortas lompint fintzas a is stàinis de su continenti africanu. Arribus e partentzas callentant su coru e crobeddu de chini stimat is pillonis, chi abetat custus movimentus acapiaus a su tempus chi mudat po mirai is movimentus de is pillonis. In su golfu di Aristani, in cussu de Casteddu e in sa parti de Cabu 'e Basciu tirendi a ponenti de s'ìsula is cosas càmbiant. Innoi su territòriu de is stàini est mannu meda e tenit sètiu de matas e bèstias de importu mannu fintzas po is obeturas matucas meda chi cullegant is stàinis a su mari. In su territòriu sciustu de abba salmasta de Sant'Antiogu agataus su mari de abba bàscia chi stèsiat s'ìsula sulcitana de sa terra frima. Innoi bivint bancalis de pinna nòbilis tzerriaus in lìngua sarda is nàccaras, sinuncas sa nàccara, chi si fueddat de una pinna sceti. Custa gocciula chi traballat che colabrodu est testimòngiu pretziau de sa saludi de su mari. Crescit a bellu a bellu fintzas a lompi a setanta centìmetrus, ma calincunu podit lompi a tenni prus de unu metru de longària in is bint'annus chi bivit. Pagu chilòmetrus prus in bàsciu, su mari est pretziu de sa terra frima de una truncadura de liminàrgiu fata de arena fini fini e bianca chi imprassat su stàini matucu de Portopino. Custu funt logus de pàsiu innui is pillonis s'atobiant a innantis de unu bolu po chilòmetrus a centu a centu chi ddus at a portai in su continenti africanu, chi no est atesu meda. Is sprigus de abba mannus e obetus si frimant a innantis de is matas de su Mediterràneu, chi innoi crescint beni e po parti funt cubertas de is cùcurus de arena chi tenint antària de dexi metrus, chi faint de custu arrenconi de Sardigna unu paradisu de sa natura po diaderus. Po sa longària de su liminàrgiu de mari de sa Sardigna, acanta de is istàinis, funt stètias fundadas citadis de importu po parti de marinajus fenìcius, pùnicus e a pustis romanus. Tenni meda cosa 'e papai e meda sali po dd'allogai fiat sa cunditzioni de tenni po cussus chi si 'oliant firmai a bivi. Fintz'e oi s'omini sfrutat custu ambienti pretziau po su chi ddi srebit. Sa pisca est una de is atividadis prus de importu chi si fait in custus stàinis. Is piscadoris imperant in totu su territoriu barcas piticas a fundu piatu tzerriadas cinus. In sa Sardigna de mesu in pati 'e ponenti, su pranu de su Sinis tenit unu territoriu sciustu bellu meda, fatu de medas stàinis. Calincunu est meda mannu e prenu de pisci, tanti de essi carrigau de corvus marinus famius, chi a milli a milli lompint de su continenti europeu po ci passai s'ierru. Atrus stàinis imbecis funt prus piticus e trotoxaus, cubertus de matas a istrintu. Sa necessidadi de si movi passendi is stàinis at portau is antigus a fai barcas piticas imperendi su feu, una pranta de stàini chi innoi cresciat meda in su tempus passau. De aundi nasciant is fassonis no si sciri, mancai calincunu pensit ca is primus a ddus fai siant stètius is fenìcius, candu fiant bivendi in custu territoriu e teniant sa necessidadi po cassai e piscai de tenni una barca chi fessit lestra, lèbia e no fetzessit stragatzu. Donni annu in Santa Giusta e in d'una giorronnada callenti de istadi si fait sa regata de is fassonis, Unu atòbiu de importu chi tzèrriat a biri genti meda, prexada de sustenni una pensada nàscia po no scaresci custa barca stramma e s'istòria chi dd'acumpàngiat, chi si portat fintzas a su cumentzu de sa civiltadi. Est s'obrescidroxu de una dì noa in su Golfo de Oristani. Is ominis funt giai a piscai, ma sa ciappa si fait de manera strana. Custa manera de piscai est de is prus antigas de s'istoria de s'omini e si in su tempus antigu dda podiant fai no tenendi atera possibilidadi e connoscentzia, in tempus de oi is piscadoris oristanesus piscant sa lissa manna cun is manus po un'arrexoni sceti. De sa segundu metadi 'e su mesi austu e po totu su mesi 'e cabuanne, is lissas mannas chi funt in su stàini funt lòmpias a sa maturidadi e circant de lompi a mari po fai is ous. Custu est su tempus mellus po ddas piscai. Incapas una parti de issas abarrat presonera in is aposentus de aciapa, innui is prus mannas 'enint pigadas cun is manus e no cun arreti o àtera spètzie 'e cosa chi ddas podit arrovinai e prus de totu iat a porri arrovinai is ous pretziaus chi s'agatant in unu sachitu delicau chi ddus protegit. Abbiamo appena finito di manuncai. Manuncai nella tradizione significa prendere i pesci con le mani, è tipico dell'Oristanese. E qui siamo a S'Ena Arrubia. Ora ci avviamo verso i lavorieri dove c'è proprio la cattura. Is traballantis s'agatant a pati de intrada e bessida de is aposentus de aciapa. A intru de is aposentus 'enint fatus brintai e pinnigaus a pari fintzas is piscis matucheddus chi depint essi piscaus, mancai sutzedat dogna tanti de agatai in mesu fintzas pisci mannu meda. Impari a cussus prus mannus, a intru de s'arretza pitica, brintant fintzas una cantidadi manna de pisci piticu, chi at a porri essi pinnigau po guadangiai illuegus, ma su giudìtziu de is piscadoris ddus portat a fai atru. Questi sono pesci sotto misura, spigolette, oratine, muginetti. Costituiscono il futuro, nei prossimi anni cresceranno, li potremo pescare. Un'atra chistioni mala a sciolli, chi depint atobiai is piscadoris, est acapiada a un'arratza stràngia fata brintai po sbàlliu a intru de custu territòriu a echilìbriu de matas e bèstias. Pagu atesu de S'Ena Arrubia e de is atrus stàinis s'agatat su portu industriali de Aristani, innui lompint bastimentus de parti diversas de su mundu, fintzas de biddas atesu meda. Custus bastimentus tenint po totu sa longària de su scafu is cascitas de sa urra chi 'enint prenas e sbudiadas de abba 'e mari a segundu de su chi srebit po tenni impari su càrrigu. De custa manera is bastimentus scarrigant no sceti sa mercantzia, ma puru, impari a s'abba de sa urra, bèstias e matas pinnigadas de s'ambienti naturali insoru, chi innoi s'agatant a bivi in atru ambienti chi in pagu tempus at a porri tenni dannu mannu po crupa de custu undamentu. De calincun'annu in custu stàini de Aristaini est aparèssiu su càvunu asullu. Nc'est fuiu su càvunu. Mortu su càvunu vostru? No. Custa arratza benit de abas medas atesu. Bivit a giru de su continenti americanu a pati de s'Atlànticu. Immoi dd'agataus in medas àteras partis de su mundu aundi est stètiu portau po sbàlliu. Su càvunu asulu est unu croxu chi papat meda, nci calat brèmini, ous, pisci piticu e puru matixeddas, totus elementus pretziaus po tenni s'echilìbriu de is arratzas chi bivint in unu logu chi a giru de pagu tempus arrischiant puru de sparessi. Is piscadoris de S'Ena Arrubia e de is atrus stàinis de su Sinis Cicant de no fai sussedi su sciacu, boghendiddi de is pischeras custu càvunu, bonu de papai e saboriu meda, ma no adatu a bivi in custu ambienti. Est totu masculu, totu. No, questo è ma c'è una femmina. No si podint permiti sbèliu, depint abarrai callagallaus a sa ciaba de sa lissa manna. Custas cidas funt pretziadas po arrecuperai sa botarga. Una volta i nostri nonni facevano questo in riva allo stagno, quando scendevano con le barche. Oggi si utilizzano i moderni stabilimenti, ma possiamo dire che il gusto è sempre quello di una volta. Gustus e saboris chi po ddus fai, cumenti sutzedit fatu fatu, no connosceus sa dificoltadi de su traballu necessàriu. Una in fatu de s'atra sa lissa manna 'enit traballada de manus chi scint ita fai. No si podit fai sbagliu nimancu piticu. Po chi abbasolint no si podit fai de mancu de lassai intrea sa sachita de is ous. Agoa de nd'essi bogau is ous, cumbenit a recuperai sa prupa saboria e a dda apariciai po dd'allogai. Cumenti sutzedit po su pisci, fintzas is ous depint essi traballaus luegus. Si scioberant sachita de ous castiendi a sa mannaria, agoa si cumentzat a ddas saliri. Cussas matucas depint abarrai asuta 'e sali po diversas oras, de fatu su tempus po ddus saliri est craculau biendi sa mannaria. Po cussas prus piticas podit abastai sceti un'ora asuta 'e su sali, po is atras fintzas e ot'oras. Po essi prontas depint lompi a tostai. Custu momentu de su traballu est delicau meda, chi si sbagliat su sali sa sachita de ou est de fuliai. No est prus bona de papai, poita su tropu sali bogat su sabori a is ous. Funt passadas diversas oras, est tempus de ndi 'ogai su sali. A innantis si sciacuant beni, a pustis a pagu a pagu si ponint is sachitas de ou in mesu de taulas de linna, una asuba de s'atra. De custa manera ant a abarrai beni strecadas po totu su tempus chi ant a abarrai in sa tzella, a sicai a fridu de manera naturali. A pustis de una pariga de diis 'enint passadas a pitzu de is griglias po pigai aria, innui abarrant po una dì intera. Imoi funt prontas po s'ùrtima parti de traballu, issa puru delicada meda. 'Enint stampadas in d-unu puntu precisu pigau in mesu de sa sachita 'e is ous e s'unga. Su stampu premitit de ponni sa ràfia una 'ena naturali chi at a aguantai is ous po calincuna cida apicaus a arrogh'e linna, fintzas a candu no funt lòmpius a cumprimentu, candu ant a essi sa botarga saboria. Sa botarga chi est abarrada apicada po duas cidas 'enit cunfetzionada. S'imprenta, bogada s'aria de aintru, fait lompi a sa genti totu su sabori bonu chi de su staini, a pustis de unu longu traballu, lompit a sa mesa. Sa genti chi bivit acanta 'e is stainis e a su mari de su Sinis tenit meda contus de nai, calincunu est antigu meda, Comente cussu de inserrai su pisci in d'una balixedda de ebra de staini, una mata chi crescit innias e chi tzerriant ziba. Ormai non c'è più la ziba di un tempo. Attilio at a apariciai sa merca o sa mreca cumenti dda tzerriant in Cabras. Est lissa a buddiu imboddicada a intru de custa mata, sa ziba in lingua sarda, unu lessoini chi allogat bona sa lissa po diversas dis. Una manera de allogai su pisci agradèssia innantis de totu a is pastoris, candu portànt is brebeis atesu a pasci in logu atesu de is stainis e de su mari o a su mancu una cida. S'arenàrgiu acanta 'e is stainis est famiu po is granus de pedrarba fini fini chi sprigant totu su maxiori de custa istòria antiga. Seus in s'arenàrgiu de is Arrutas, innui sighit a nc'essi calincuna carena fata de falasco, totuna a is domus bècias de is piscadoris chi in su tempus antigu, e fiant medas, s'acrarànt a pitz e is istainis e a pitz e custu mari craru. In s'arenàrgiu, a intru de un'arrenconi inserrau de is pedras, Attilio fait sa merca. Cuncodrat sa pingiada, ma no alluit su fogu poita sa lissa andat aciuvada in acua frida. Po cumentzai dda limpiat boghendi scatta e matzamini. Custu traballu est de importu mannu po allogai beni su pisci. A Pustis de nd'essi bogau fintz'e parti de sa conca e dda sa essi sciacuada in s'abba 'e mari, sa lista esti pronta po esti cotta a buddiu. S'acua aintru de sa pingiada est stetia salia. Sa cantidadi de sali imperada cambiat po is dis chi si 'olit allogai su pisci. Prus a longu depit durai, prus sali tocat a ponni. No srebit chi su fogu siat artu, Attilio fait sa pampa a tret'e mesu e lassat coi is piscis in s'acua po dexi minudus. In su mentris s'aria chi arribat de mari asciutat sa ziba chi est stetia sciacuara. In custu tempus s'àcua passat su sali a sa peddi de su pisci e in pati fintzas a sa prupa, chi in dogna manera no arrennescit meda salia. S'ebra est asciutada e srebit immoi po imboddicai su pisci po calincuna ora, fintzas a candu no at a sfridai. Custu tocat a ddu fai po no fai atacai su pisci s'unu cun s'atru candu ant a essi inserraus in cussa chi in su Sinis zerriant sa balixedda de sa merca. Est scurighendi. Funt passadas diversas oras. Attilio apariciat is codras finis e ponit sa ziba a pitzus. Is piscis immoi funt asciutus e fridus e si podint assentai in sa ziba, sa mata de istàini, chi no tenit fragu e sabori e no mudat su gustu de sa lissa. Incapas srebit po ddus allogai e tenni bonu de papai po prus dis. In su tempus antigu custu e atras maneras de allogai sa cosa de papai fiant de importu mannu, no tenendi possibilidadi de ddus aguantai in logu fridu. Su fueddu merca parit chi tengat arrexini fenicia e chi 'ollat a nai coxinu saliu. Ecco la merca, bellissima. Oi custu pratu de sa coxina sarda de is logus de istàini de Aristani si fait sceti po ocasioni spetziali e sceti po tenni biu s'arregordu. Arreguardai is arregordus est calidadi chi tenit s'omini. S'iat a praxi a ddus tenni bius, ma no podeus frimai su tempus chi passat e chi nosus emu a bolli no spacessiri cumenti sa mòvida de is undas de su mari, po porri gosai de prus de is pagus annus de vida chi teneus immoi.